Bom dia pessoal, bem-vindos a mais um vídeo no nosso canal. E o vídeo de hoje é muito especial. Já vou começar o meu dia limpando descongelando a minha geladeira, né? Porque ela é simplesinha, igual eu mostrei no vídeo do tour. Se você ainda não foi assistir, vai lá. Ela é simples, né? Não tem aquele negócio ainda de gelo seco, essas coisas. Mas é que a gente agradece a Deus e é que a gente vai limpar, né, mulher? Então eu vou levar vocês pra limpar ela comigo. Ela tá com muito gelo, porque vocês acreditam que eu limpo ela? Aí passa uns 2 dias e ela começa a criar muito gelo, né? Aí tem que ficar descongelando, porque senão ela não gela as outras coisas. Ela só cria gelo e não gela embaixo. Aí vou levar vocês pra limpar ela. Se você ainda não é inscrita, se inscreve no canal se tu é novo por aqui, tá bom? Deixa o teu like, deixa o comentário de onde você é, me dando dicas, né, do que eu posso fazer pra estar melhorando o conteúdo do canal, tá bom? Eu vou agradecer bastante, vai estar me ajudando muito. E seja bem-vindo. Os conteúdos eu tô fazendo são bem simples, né? Mas são de coração feitos pra vocês. Espero que vocês gostem. Bora lá pro vídeo. Então aqui já tá minha geladeirinha, né, minhas irmãs? Que vocês já viram aí no vídeo, que ela é simples. Aí aqui eu já separei minhas coisinhas de eu limpar. E eu botei dentro desse, não sei o nome disso aqui, né? Desse borrifador. Que boa, detergente, bicarbonato, que é pra ir jogando na geladeira quando eu tirar as coisas de dentro. Tem aqui a buchinha, o paninho pra limpar depois. E ela tá assim, viu mesmo? Vocês não manga não, que é final do mês aí, tá assim, um pouquinho de coisa. Ontem eu fui no mercado comprar as coisinhas, fazer a receita, né? Pra vocês, aí comprei esse coisa. Eu falei pra vocês no vídeo aí que eu comprei pra fazer a torta de frango. Aí minha geladeira tá assim. Tem esse gelo aqui, minha irmã, que tá... Ela dá gelo demais a geladeira. Igual eu falei pra vocês. Aí ela tinha a porta daqui, né? Mas aí eu fui limpar uns anos atrás aí eu tirei ela e joguei ela não sei aonde. Aí ficou assim. E ela funciona perfeitamente, né? Minhas aguinhas aí. Aí tá final de mês, né, mulher? Aí eu coloco minhas coisas bem assim nessas vasilhas, assim, pra ficar tudo misturado, né, minha irmã? A gente é pobre, mas a gente não é besta, não. Aí ela tá assim, ela não tem gelo seco nessas coisas assim de geladeira mais atualizada. Mas ela funciona perfeitamente, né, minhas irmãs? E bora lá limpar ela comigo, mostrando tudo pra vocês. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build-up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. Aqui, minhas irmãs, eu coloquei o tapete sem manga não, porque eu tava um pouco de vergonha, né? Mas não vou ficar vergonha não, vou limpar minhas coisas do jeito que eu limpo e pronto. Aí eu botei aqui um tapete, porque acaba um pouco, não molha muito não, você acredita? Aí quando eu botei a mesinha do Enzo, peguei meu puff, peguei o ventilador e botei. E vai descongelar, só descongela assim, porque tenho medo de descongelar cutucando com faca, com garfo e furar, né? Isso aí o gás aí estraga a geladeira. Aí ela vai descongelar assim, ó. Eu boto a extensão ali na tomada e ligo o ventilador. Aí descongela. Eu descongelo assim, vai ferreando já. Aí eu vou lavar aqui as coisas, tá, minhas irmãs? Aí vocês ficam com o vídeo aí. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string.
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. Então aqui minhas irmãs ficam a baguncinha, ó, pra vocês verem, quase não melou nada, tá vendo? Só melou um pouquinho, que aí não escorreu água aqui. Aí a geladeira ficou assim, ela não fica muito, não sai muito esse negócio não, porque eu já falei pra vocês que eu pintei, né, com aquele spray, aí ela fica assim amarelada, mas tá bem limpinha, sem mancha de sujeira nenhuma. Tá limpinha, tá vendo? Aí não deu pra me jogar água nela, igual eu gosto de fazer, porque meu esposo já tinha limpado a casa aí, depois que eu vim limpar a geladeira, depois que ele limpou, né, aí não podia fazer a sujeira, ia sujar tudo de novo. Ela ficou bem bonitinha assim, mas a aguinha ali, aquilo lá é açaí, viu, minha irmã? Casa de paraense tem que ter um açaí, né? Isso aqui também é açaí. E aqui o gelo que eu jogo aqui, igual eu mostrei pra vocês. E é
fluxos, menina. E foi isso, minhas irmãs. Terminei de limpar minha geladeirinha.